Amal soleh itu penting ibu. Di dunia menolak mara bahaya. Di alam kubur dia akan menjadi penerang. Dan ternyata benda-benda itu, hal-hal itu yang membuat ibu lalai kepada Allah. Jika kita setiap berbuat dosa, keasuk lupa kepada Allah, lolos kita dari cantolan kepada Allah. Assalamualaikum. Halo guys, para pecinta kuningan hati. Sebelum nonton jangan lupa di subscribe, like, comment, and share. Bunyikan juga loncengnya, gratis dan jadi ibadah loh. Kalau udah, yakinlah bakal barokah lahir batin dan rezekinya pasti berlimpah rutin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, altini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimnil hikmata wa ta'wila. Allahumma ij'alni fasahata lisan wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina wa alimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bihaqiqati muradih. Ashabal fadilah wa ahli silsilah Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Ma'had Suryalaya, pangresa Abah Sepuh Abah Anom, khusus mursyiduna wa murabbi arwahina, pangresa Abah Al Saifullah Al-Maslul. Semoga dengan kesempurnaan karomah beliau, kita semua dalam perjalanan hidup kita senantiasa diaping, dijaring, dibimbing, dan terus eling. Amin ya Allah ya Rabbal. Para wakil talqin yang Allah muliakan, para ikhwan, para akhwat yang Allah muliakan, khusus kepada pemangku manakib, yaitu kita semua. Semoga seluruh pengorbanan lahir batin kita dicatat oleh Allah sebagai amal soleh. Amin. Amal soleh itu penting ibu. Di dunia menolak mara bahaya. Di alam kubur dia akan menjadi penerang. Karena tidak ada alam yang paling gelap gulita kecuali alam kubur. Dan itu hanya akan diterangi oleh amal soleh kita. Pada saat kita menyeberang Shirathul Mustaqim, dia akan menjadi kendaraan kita. Maka amal soleh inilah yang harus kita kejar untuk kehidupan kita dunia dan akhirat. Sedangkan kita alhamdulillah dengan adanya kita bergabung di jamaah Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah, kita dibukakan untuk khidmah amaliyah dan khidmah maliyah. Karena itu jangan pernah sia-siakan kesempatan ini. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Saya di bahasa Jermannya di Harewosan gitu. Jam 11 kita harus sudah selesai. Dan ini tinggal 50 menit lagi. Ya, karena itu mudah-mudahan kita bisa memanfaatkan waktu ini untuk mengisi ruhani kita, untuk ngecas ruhani kita. Ayat yang saya bacakan tadi itu menggambarkan kepada kita bahwa ada manusia-manusia tertentu yang sangat dicintai oleh Allah. Sekali lagi, ada manusia-manusia tertentu yang sangat dicintai oleh Allah. Kita jangan terbalik. Kita harus mengejar dan memposisikan diri untuk menjadi manusia yang dicintai oleh Allah. Ayo urang mah sok dibalik. Ariku jelema yang dipika cinta, ariku Allah teuing.
Sok pemuda, terutama nu jomblo, dia kan menderita itu karena tidak mendapatkan cinta. Hidup tanpa cinta ibarat pohon tak berbuah. Hidup tanpa cinta itu menderita, Pak. Ai cinta teh ati licin mata beunta, di mana geus inget molotot wae. Peureum ka deuleu beunta asa ucang-ucang dina bulu mata, disangka manehna dicolek becileuh, tah eta cinta. Orang mati-matian ingin dicintai suaminya, Allahu Akbar, tapi kabebeakan aja. Henteu mah lompat ka dukun nusok ngawaduk dina rungkun. Hayang kapake ku salaki, ku Allah mah teuing, Pak. Seorang suami ingin dicintai istrinya, ku Allah mah teuing. Padahal yang harus kita pikirkan, Masya Allah, tidak ada makhluk yang paling dibanggakannya dari seluruh makhluk, paling dicintai dari seluruh makhluk kecuali manusia. Kita semua tanpa kecuali. Nu sejian mah teu dipikiran. Tapi makhluk yang satu ini Allah sangat mencintainya. Sampai ketika Allah sangat mencintainya, 7, 8 sifat Allah dipinjamkan kepada makhluk yang satu itu tanpa kecuali saat kurang. Beliau mengutus kekasihnya siapa? Rasulullah. Tidak ada manusia yang paling mencintai umatnya kecuali Rasulullah. Sampai nyawanya saja mau lepas. Pada waktu itu Allah mengutus malaikat Jibril. Malak Jibril diutus oleh Allah sehubungan Rasulullah sudah waktunya untuk pulang. Sampai kata Allah, Jibril, dampingi kekasihku. Karena tugas malaikat Israel untuk menjemput dia. Begitu malaikat Israel ada di situ, Masya Allah, Rasulullah itu diberi kesempatan. Muhammad, apa yang engkau masih beratkan sebelum kau meninggalkan dunia ini? Apa jawab Rasulullah? Ummati, ummati, ummati. Sugan Rasulullah berat kepada anaknya, kepada istrinya, kepada hartanya. Umat. Bahkan di dalam keterangan yang lain disebut, ketika Rasulullah nanti dibangkitkan, yaitu ba'af dari alam kubur, yang pertama kali dibangkitkan kan dia, itu perjanjian dengan Allah. Lalu siapa yang dipanggil? Ummati, ummati, ummati. Saking cintanya kepada kita, sementara kita teuing sabaraha gedena cinta urang ka Rasulullah. Riwayat hidup Rasulullah gitu apal, komo muludan ayeuna loba dibidahkeun. Kita membaca maulid berjanji, dinadomkeun mah iya, ngarti mah pan henteu sina teh teuingna naon. Apa yang kita hafal? Taros ka ibu-ibu, hutang, setoran, kiridit, salaki apal, kamana initna, di mana mengkolna, kumaha salingkuhna. Ka Rasulullah mah teu apa. Padahal engke pada saat di mana harta, nyawa, apapun yang dibanggakan itu nanti tidak ada artinya. Dan kita butuh pertolongan manusia yang satu ini. Ai urang boro-boro seberapa banyak kita mencantolkan diri kepada Rasulullah. Itulah yang harus kita tafakuri. Karena itu maka kalau kita mau menjadi makhluk yang diperhatikan oleh Allah, jadilah yang dicintai oleh Allah. Pak Isep saha jelema-jelema nu dipika cinta ku Allah. Ayatnya tadi, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai kakara dua ta. Siapa? At-tawwabin dan al-mutatahhirin. Pertama kita lihat dari sisi bahasa. Allah mencintai orang yang tawwabin. Apa itu tawwabin? Banyak tobatnya. Karena kalau sekali tobatnya taba. Masdarnya taubatan. Tapi Al-Quran menggunakan kata tawwabin.
Tawabin itu yang banyak tobatnya. Pertanyaannya, nah nu loba tobatna, sabab jelema ge loba salahna gitu. Jadi nu dipika cinta ku Allah mah salah, tobat, salah deui, tobat deui sampai tobatnya itu berulang-ulang. Kumaha Isep? Salah, tobat deui. Salah deui, tobat deui. Ngan salahna ulah direncanakeun. Itu yang dimaafkan oleh Allah. Emang geus jelasnya ho eta teh salah. Halo. Digawean deui. Ya nggak bener, dosanya 2 kali tak. Satu dosa dari udah tahu bahwa itu salah. Mata kecil hati-hati tak. Nu kadua digawean deui. Matak lamun rek salah mending teu nyaho. Ngan ulah api-api. Eta mah heureuyan. Makanya Allah menggunakan kata tawabin. Tawabin itu yang berulang-ulang tobatnya. Nu loba tobatna. Nah, karena orang banyak berbuat salah, berarti tobatnya pun harus banyak. Bahkan harus banyak tobatnya daripada salahnya. Jadi, yang kedua, wayuhibbul mutatohirin. Allah mencintai orang yang mutatohirin. Mutatohirin dari kata toharo. Toharo artinya bersuci, maksudnya menyucikan diri. Tapi eta ge mutatohirin. Mutatohirin sama dengan tawabin, sigotnya. Berarti apa? Menyucikan dirinya berulang-ulang. Nah kotorna ge berulang-ulang gitu. Nah, tinggal sekarang karena bahasan kita di beberapa pertemuan sudah sampai bahwa ibadah itu ada 2, awas. Ada ibadah syariat, aya ibadah awas. Aya ibadah syariat, ada ibadah ada yang terlihat, terukur, ada hitungannya. Ada yang tidak nampak. Tidak bisa diukur dari segi dohir. Tidak ada hitungannya. Itulah ibadah batin. Tobat, ibadah. Bersuci, ibadah. Berarti ieu oge aya dohirna, aya. Ketika kita tidak tahu tentang hakikat batinnya, maka bisa jadi ibadah dohirnya itu tidak berdampak apa-apa. Terhadap apa? Terhadap perilaku. Karena itu maka kita harus membongkar di sini. Mana ibadah, mana aspek dohirnya, mana aspek batinnya. Mana tobat secara dohir, secara syariat. Mana tobat secara hakikat. Dan dua-duanya tidak boleh dipisahkan. Karena itu kita bongkar maknanya pada pertemuan ini. Hakikat tobat itu apa? Itu satu. Hakikat tobat bukan minta ampun. Ini yang harus dicatat nih, luruskan. Tobat itu bukan minta ampun. Minta ampun mah istighfar. Balikan deh. Tobat bukan hanya minta ampun, dan minta ampun mah istighfar. Jadi istighfar hanya bagian dari tobat. Tobat mah lebih besar daripada hanya sekedar istighfar. Jadi kalau diibaratkan tobat itu adalah cuci muka, istighfar mah diwedak. Tobat masih banget ibu, istighfar mah diwedak. Ameh naon? Ameh gelis, ameh katingali kinclong. Engke ibu ningali aya jelema teu pernah ngusap ngumah banget tapi diwedak terus. Oh. Halo. Tungtung nate alhamdulillah gelis campernik nok neng bukan cantik kayak rembulan tapi jiga careuh bulan. Nah, camerok we ku wedak. Dengan menutupi noda-noda. Aing ngomah banget, entar diwedak terus, itu yang celaka. Itu persis seperti kelakuan kita. Tobat mah encan, istighfar enges. Dikira tobatnya istighfar. Maka karena dia sudah beristighfar, dia kira sudah bertobat. Keliru sia.
Sementara selama ini banyak seperti itu. Astagfirullah, astagfirullah. Aduh, asanyaan keur taubat. Eta mah di wadah kumpul, Bro. Nu penting mah naon? Beungeut heula tah kumaha gitu. Engke di wadah saeutik oge katingali. Bisa dipahami ya? Jadi taubat itu apa? Taubat itu dari kata taba. Kata dasarnya taba. Taba itu apa? Kembali. Jadi hakikat taubat itu kembali. Kembali kepada apa? Kembali kepada jalan lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Kembali kepada fitrah. Itu hakikat taubat. Kenapa? Karena bisa jadi yang tadinya jalannya lurus, manehna tak geleong ke kanan, tak geleong ke kiri. Ke kanan kagoda ku kahirupan dunia anu mewah nu sagala cukup. Ka kiri diuji ku kamiskinan. Akhirna teu istiqomah hirupna. Merenan mengkol tah. Apakah itu ke kanan atau ke kiri? Begitu dia mengkol dari jalan yang lurus, maka ada satu titik di mana dia berhenti dari situ, lalu kembali. Eta taubat, balik nanti ka dieu. Itu yang harus dipahami. Kalau begitu Pak Isep, hakikat taubat cirina aya sabaraha hiji, itu yang paling penting. Ciri taubat kita itu langkahnya benar ada 3. Awas. 1, intiqolah. Yang kedua, inabah. Yang ketiga, aubah. Mana pekerjaan syariatnya? Pekerjaan yang nampaknya dari intiqolah. Intiqolah itu cirinya secara syariat, secara dohir berhenti. Ngaranna intiqolah. Jika jelema keur lempang, naon ieu? Hirup balik. Torojol ya. Aya jurig nu ngagoda. Jurig teh jin. Jin teh aya 2. Minal jinnati wanas. Yo, minal jinnati wanas. Atawa dibalikeun, minal jinnati ujian. Urang keur lempeng-lempeng. Diuji ku Allah. Alif lam mim. Hasiban nasu ayutraku ayyaqulu amana wa hum la yuftanun. Cek Allah. Aing nu nyaho kana makna alif lam mim. Jangan kamu mengira. Awas, jangan kamu kira bahwa ketika kamu mengatakan iman, aing arek insaf, aing arek bener sebelum aku uji, cek Allah. Keula. Ngomong ka batur iganya, akang mah hirup geus arek benernya, heueuh kakara arek. Alhamdulillah, maneh geus tobatnya. Atuh saya mah tobat mah geus ti heula. Iraha deui atuh mah nya hirup kieu wae. Abdi teh geus kolot. Piraku ka kolot deui, paling gitu mah. Halo. Pupeurieun nu di imah geus kolot. Piraku abdi menangkeun kolot deui. Arek kokoloteun we, ayeuna mah heueuh alus. Arek iman. Cek Allah keula. Ieu mah rumus aing. Bisi imanna teh ku sabab sieun. Sieunna teh ku saha? Aya nu sieun ku pamajikan, pan ku Allah mah henteu. Aya nu sieun ku salaki, ku Allah mah henteu. Sieun ku salaki sieun leungit. Sapa bayeuna loba culik, Pak. Culik salaki. Tapi ka salaki diplastikan. Paeh atuh. Sieun leungit ku pamajikan. Wah, pamajikan tapi ka dipanyara. Nya paeh atuh tinggal rorongkong. Poho nitipkeun ka da euceul mah sieunna teh sieun leungit teh sieun teu kasebut ku jelema pan kitu. Ku cuprak we tah naon tisoledat. Tisoledat karena kesalahan. Kumaha lamun hayang tobat? Intiqolah. Cirina nu tobat. Begitu manehna keur mengkol ucuk di mana manehna rek tobat? Ciri pertama intiqolah. Intiqolah naon? Dohirna eureun tina pagawean dosa. Eureun. Jadi lamun jelema nyebut tobat tapi teu eureun, bohong. Isuk jaga ning geto disamper deui. Eureun
eureun. Tina naon? Tina pagawean dosa. Paling ayeuna nu jadi ukuran ari dosa hakikatna naon? Ai cek syariat mah dosa teh main, maling, madon, halo, modal, naon deui? Cek urang mah dosa teh nu karari itu. Lain cek hakikat nama. Awas. Hakikat dosa itu manakala kolbu kita tidak nyantol kepada Allah. Pada saat kita lupa goplah kepada Allah, maka itulah hakikat dosa. Halo? Ece jangan dikira bahwa jangan kudu tobat pan gitu nih jelema teh. Cek atuh tobat. Naon dosa naon sia urang? Cek Imam Ghazali ketika manusia tidak merasa salah, dia sudah salah. Dan hakikat salah itu adalah ketika kolbunya itu sudah tidak nyantol kepada Allah. Sedetik dia bergeser dari Allah. Pada saat itu hakikatnya kita sudah berdosa. Gitu mah hakikatnya. Ai urang mah lain. Dosa teh lamun geus kucuprukan dina maksiat. Kakara ngarasa dosa, main, judi, maling, ngusupna bari judi. Naon wae bisa dijudikeun. Kakara kita ngarasa dosa. Bukan itu saja. Ketika kita keluar dari mengingat Allah, hakikatnya kita sudah berdosa. Itulah goflah namanya. Goflah teh lalai. Lalai kepada Allah satu detik. Makanya para sufi itu Allahu Akbar. Ketika sedang ngomong saja, ininya tidak mau lepas dari Allah. Eta hakikat dosa. Ayo urang mah secara syariat dosa teh nu katingali we jeung kiriningan maksiat. Nah, syariat tobat eureun tina pagawean anu ngabalukarkeun dosa. Hakikat tobat adalah berhenti dari tidak mengingat selain Allah. Eta hakikat tobatna. Saya juga tidak tahu ibu ungguk-unggukan. Dina pikiran anak. Halo? Siapa yang tahu? Siapa yang tahu di dalam batin kita? Halo? Ingat. Hakikat tobat teh eta. Secara syariat berhenti dari berbuat yang berbuah dosa. Apakah itu melanggar etika, melanggar hukum masyarakat, ngarempak larangan agama, cek syariat, cek hakikat nama bukan hanya itu. Berhenti dari tidak mengingat selain Allah, itu hakikat dosa. Sabab engke kieu pa dampakna naon hubunganana ieu. Di mana jelema mengingat Allahnya tidak putus, maka dia akan dijaga oleh Allah nanti. Maka cirinya yang pertama, paling ditanya, apa yang menyebabkan manusia bisa berhenti? Nah, Bapak bet eureun tina dosa. Ayo. Tanya tah kanu sok berbuat dosa. Nah, Kang eureun tina migawe maksiat. Jawabanana, geus bosen we. Lain tobat. Nah, Kang geus eureun tobat. Heueuh. Nah, beak modal. Bangkrut eureun. Oh. Nah neng teu dagang bapau deui. Teu dagang surabi haneut. Nyaeta pasieun kopin. Nah Kang teu korupsi deui. Eueuh danana ku kopin. Maka tidak setiap berhenti itu adalah tobat itu. Ada orang yang berhenti karena alasan macam-macam. Tapi berhenti cirinya yang mengarah kepada tobat yaitu an-nadamah. Dia berhenti karena menyesal. Awas. Eureun teh ku sabab menyesal, nyesel, hanyaka. Tapi hati-hati. Apakah setiap orang yang berhenti itu tobat? Kan tadi juga belum. Aya nu berhenti karena beak modal. Ayeuna eureun teh ku sabab naon? Hanyakal. Eta ge can eungeus, awas. Kudu ditanya, hanyakalna karena naon? Sok. Sabab aya nu hanyakal lain cirina tobat, lain sia lain. Nah, Kang eureun beak modal. Nah, Kang, abdi mah menyesal we. Nah, aduh atuh da harita teh Kang abdi teh judi teh geus arek meunang tah. Hanyakal abdi ditipu, matak eureun we. Tuh. Jadi
tidak setiap menyesal itu juga ciri taubat. Wah, loba jelema anu tertipu dia. Dia berhenti sudah merasa bertobat. Dia menyesal sudah merasa bertobat. Keheula cek Imam Bushairi. Kita harus tahu ini dua tanda intiqolah itu yang di dalamnya ada menyesal, yang mana yang mengarah kepada tobat. Halo, bisi geus ngarasa tobat ku sabab eureun gitu. Nu kadua bisi geus ngarasa tobat ku sabab ngarasa hanyakal. Hanyakal teh karena naon? Aya nu hanyakal karena frustasi. Aya nu hanyakal karena kapalang. Aya nu hanyakal ku sabab mah eta. Tah, ciri yang menyesal, ciri yang berhenti dan itu mengarah kepada tobat, maka nanti ada ciri yang kedua. Ciri yang kedua setelah intiqolah berhenti menang hidayah. Pada saat kita diberhentikan oleh Allah, maka hati-hati di situ. Sebab Allah memiliki 1001 cara untuk menghentikan kita. Ini yang teka hati. Dikira orang tobat teh penyebabnya teh harus baik selalu. Tidak. Halo? Aya jelema tukang lacur, eureun tobatna, nah impoten. Tadina tahiyat wae, ayeuna mah iya, tadina alif, ayeuna mah wau. Eureun ta manehna lacurna. Nah, ku sabab kieu. Bro, nyadar teu eta teh Allahnya sabab lamun alif wae punten berapa kali kita berbuat dosa cek Allah teh aing mah nya keneh ka sia teh mata ku aing teu dialifkeun ayeuna mah diwaukeun sia. Begitu cara Allah menghentikan ngan teu kahartieun tah ku si eta. Jelema keur beungar teu inget ka Allah dicokotan ku Allah tah ka beungharanana. Sina naon? Sina eureun supaya geus teu boga naon cing arek ka aing moal. Cuman itu tidak dimengerti oleh manusia. Ibu rumah tangga keur berat beunghar, bro di juru bro di pantong alayah di tengah imah. Si jabrik di pipir, si borontok di kolong lubak-libuk kelak lebak teu peuikeun ka teu kalebok. Juga ibu di juru bro di pantong alayah di tengah imah, seseuheun tah loba humpu. Halo? Teu eling ka Allah malah somong. Halo? Dilengitkeun ku Allah nu ngahalangan ka Allah na teh. Kadang-kadang disekaligus kan contohna kebakaran. Jelema berat beunghar tokona kahuruan. Bea sia. Bea kakalah ku kulu terus cek Allah ari sia ku aing dieuweuhkeun. Teh justru sia teh rek balik ka sana. Hati-hati. Banyak yang membuat kita itu gopil lupa kepada Allah. Goplah adalah dosa secara hakikat. Kan saya bilang tadi begitu. Sekarang hitung-hitung. Ibu sieun kalengitan kusaha daripada kalengitan Allah. So. Dan ternyata benda-benda itu, hal-hal itu yang membuat ibu lalai kepada Allah. Sieun leungit ku salaki, pan teu mah salaki teu pikeun ka dicangcang atuh ku ibu. Ari Allah tina dada eueuh. Allah. Ibu sieun leungit mobil tapi kan ka mobil teh wah dititipkeun. Cek Allah teh na ari maneh ku harta maneh poho ka aing, ku dunia poho. Tanu ngahalanganana punten sia ku aing cokotan hiji-hiji. Wah, ibu teh kakalah kata tanpa teteng. Sadar, Bro. Ternyata urang teh sieun keneh leungit kudu kitu patut daripada sieun leungit Allah. Dosa tanu kitu disebutna dosa hakikat. Nu teu karasa teh eta disebut. Matak dosa teh disebut meledos teu karasa. Jelas? Nah, sekarang dieureunkeun ku Allah 1001 cara Allah untuk menghentikannya. Ada rasa penyesalan enggak? Eta, di mana geus menyesal? Karena apa? Sebab menyesal untuk orang yang bertobat, nanti dia akan tahap yang kedua. Tahap yang kedua itu adalah inabah. Awas, kita sedang berjalan ke lempeng, ke hade, ke soleh, tigolepak kabelah kanan atau kabelah kiri, itulah yang disebut dengan berbuah dosa. Datang hidayah ti Allah teuing kumaha cara Allah ngeureunkeunana, maka pada saat itu dia berhenti, itulah tahap intiqolah. Tapi ingat, tidak semua berhenti tobat. Setelah berhenti ada yang kedua, menyesal.
Setelah menyesal, apa cirinya? Ini tahap berikutnya. Dia kembali kepada jalan semula. Itulah ciri orang yang bertobat. Dia arruju'u ilallah. Jadi inabah di mana arruju'u ilallah. Maka ciri orang yang bertobat setelah dia berhenti, maka dia balik lagi. Ngan balik nate karena jalan Allah. Titik eta bener tobat. Mana ciri jengan? Ciri na engke ibadahna leuwih loba teu nimang haram jadahna. Kali deui ibadahnya lebih banyak daripada haram jadahnya. Jadi cirinya dia berhenti, setelah berhenti dia kembali. Pada saat jalan kembali, kualitas, kuantitas ibadahnya meningkat. Kalau tidak meningkat, bohong. Kang, geus tobat. Ning akang geus eureun. Oh, tobat urang lain. Padahal dia baru berhenti doang. Karena tobat yang benar ketika dia kembali pada saat itu kualitas, kuantitas ibadahnya namahan. Eta nu tobat bener mah. Maka ayeuna ku urang bisa dihitung. Si eureun mah tina jadi tukang bobok, tukang tarok, tukang merosotkeun tali titik-titik eureun sih. Geus teu digawean deui, da beak modal, kaasup modal nu tadi. Tapi pada saat dia kembali ke sini, ibadahnya tidak meningkat. Lain tobat eureun doang, bro, gitu. Itu disebut tobat samal. Nah, isuk jaga ning geto aya modal. Ngeureueuh deui. Inilah rahasianya kenapa ketika inabah arruju'u ilallah war rasul, cirinya kualitas ibadahnya kudu namahan. So kuantitasna hitunganna kudu namahan, kualitasna kudu ditaekeun. Nah begitu setiap kita berbuat dosa pada saat harita urang menceng ka kenca atawa ka katuhu, maka ketika kita setiap berbuat dosa kaasup lupa kepada Allah, lolos kita dari cantolan kepada Allah, maka pada saat itu kita membuat noda-noda hitam, titik-titik hitam di dalam kolbu kita. Pada saat itu saya lupa ya hikmah ilmiah di mana. Saya mencontohkan hirup urang teh juga kieu tah. Jiga botol di jerona aya cairan anu herang ngagenyas. Hidup kita seperti botol ini, di dalamnya ada yang bening, itulah air. Tubuh kita persis seperti botol plastik ini. Ini tubuh fisik kita. Sedangkan ruhani kita persis seperti air yang bening. Tetapi saya ingatkan waktu itu, kita tidak bisa masuk dan memasukkan apa saja kepada air yang bening itu tanpa kita melewati tutup botol ini. Apakah yang bening itu? Itulah ruh. Apakah yang botol plastik ini? Inilah tubuh kita. Seluruh energi ibadah, amal soleh, sholat, zakat, puasa, haji, wirid, dzikir, awas. Itu persis seperti energi cahaya yang akan memberikan energi setrum, yang akan memberikan kalau di kita apa pulsa dan token kepada ruh itu yang di dalam. Tetapi ini tidak akan bisa masuk tanpa melalui lubang ini. Dan lubang ini adalah kunci untuk memasuki alam ruhani. Apakah lubang dan tutup botol ini? Inilah kolbu kita. Maka ketika ada orang sadar ingin bertobat, yang bertobat itu membersihkan ruhani karena dikotori oleh ini. Tanpa membersihkan ini, tidak akan bisa. Kejadiannya seperti yang tadi. Maka kuncinya adalah bagaimana membersihkan ini. Setiap kita berbuat dosa, maka Bapa menghadirkan titik-titik noda hitam di sini. Lupa kepada Allah, salah deui. Sampai kata Imam Ghazali, si kolbunya yang tadinya bening, dia menjadi hitam. Maka persoalannya adalah, untuk apa ibadah yang tadi kembali kepada jalan Allah itu harus lebih banyak daripada sebelumnya? Jawabannya persis seperti tip X yang dipakai untuk membersihkan
noda-noda hitam. Kalau saya ibaratkan kolbu itu adalah ini, tadinya adalah bening dan dia merupakan pintu untuk masuk ke alam ruhani kita, maka setiap perbuatan dosa Bapak sudah mengotorinya di sini dengan noda-noda yang hitam. Maka noda-noda yang hitam ini selain dibersihkan, minimal ditip X supaya titik-titik yang hitam tadi ditutupi oleh tip X, tip X, tip X, tip X. Apakah itu tip X? Itulah amal soleh. Maka noda-noda dosa tadi yang mengotori kolbu kita tidak akan bisa ditutupi kecuali oleh tip X. Apa tip X-nya? Amal soleh. Karena hanya amal soleh yang bisa menghapus dosa. Dari mana Kiai keterangannya? Jelas. Innal hasanat yudhibnas sayyiat. Sesungguhnya al hasanat yaitu berbagai amal soleh yudhibnas sayyiat. Itulah yang menutup, menghilangkan seluruh as-sayyiat, yaitu kotoran-kotoran dari dosa tadi. Makanya sekarang ketemu logikanya. Kenapa amal solehnya harus lebih banyak dari dosanya? Karena noda hitamnya lebih banyak. Kalau tip X-nya sedikit, tidak akan tertutupi. Apa tip X? Ibadah. Ai dosana sauduk-uduk, hari ibadahna sancret-sancret. Panteu ka hartiku emek. Makanya meskipun dia sudah berhenti, meskipun dia menyesal, kalau ibadahnya tidak meningkat, belum menghapus itu, belum. Kalau begitu Pak Isep, dosana masih kena ayat. Ayat jelas. Ayat jelas. Bagaimana cara kita mengontrol bahwa di dalam kolbu kita masih ada dosa? Jawabannya gampang. Dosa itu berpengaruh kepada perilakumu. Ciri di dalam kolbu kita masih kotor ada dosanya, maka lihatlah perilaku burukmu. Mun kalakuan teu balegna aya keneh, awas. Cirina dosana aya keneh ibu, gitu. Ulah bangga ku dikir, ulah bangga kudu meh geus ditalkin. Justru setelah ditalkin, setelah dikir, itu harus jadi alat kontrol. Ieu kalakuan baleg geus muncul encan. Nah geuning teu baleg keneh wae, berarti dosana jelas. Aya keneh teh Pak Isep dosa. Entong ngayakeun ka Pak Isep. Pak Isep mah teu bisa noong. Komo datang ka kiai dupi abdi aya keneh dosana henteu. Henteu. Kela urang kontrol lah. Wah, aya keneh ieu mah dosana. Kumaha tuh Pak Kiai dosa abdi supados teu aya. Kela. Tiganya. Oh, gampang. Kiparat. Tapi kiparatna ulah kasasa, kudu ka Pak Kiai. Halo. Ieu mah teu tiasa ku duit. Ku sapi. Engke dosana di daharan ku sapi. Sapi. Kedah sabaraha pake kela meleng heula. Neng lahir dinten naon? Dinten Kemis Pak Kiai. Wayahna neng sapina 8 modar. Itu mah mengkol geus. Ya, berbelok sudah, berhenti sudah, nyesal sudah. Tinggal langkah yang kedua benar enggak? Apa? Inabah itu apa? Arruju'u ilallah. Hanya kembali kepada jalan Allah. Cirinya pada saat kembali kepada jalan Allah, ibadahnya lebih banyak daripada haram jadahnya. Kenapa? Haram jadah yang membuat dosa itulah noda-noda hitam. Ibadah adalah tip X-nya. Teu ka artiku emek. Halo? Noda hitamnya banyak, tapi tip X-nya sedikit. Eta teh juga kalakuan urang. Asa geus tobat, nah ari dosa aya keneh. Kenapa? Karena sudah merasa bertobat. Dia tidak bisa ngontrol. Cirinya dosa masih ada. Kontrol atau kalakuan. Cirinya teh belenggu keneh. Ngomong rungsem keneh. Halo? Dikir mah dikir. Biwir apluk-aplukan jeung tasbih ting beak sabaraha hiji. Ka batur sesebred keneh. Ka salaki teu hormat. Itu apa itu? Kontrol saja itu. Begitu nanti kembali ke sini, makanya pada saat kita beribadah, nah disinilah pentingnya ibadah batin. Kalau kita tidak hafal ibadah batin, maka kita itu repot Pak.
repot. Karena banyak hal-hal syariat yang tidak bisa kita laksanakan kalau tidak tahu rahasianya. Rahasianya itu ada di ibadah batin. Contoh. Yang kita tahu haji dan umroh harus selalu ke Mekah, ya enggak? Beledug teh kopin. Teu bisa dah ke Mekah. Halo? Padahal ada hadis yang menyatakan begini, inna yauma jum'ati sayyidul ayyam wahijul fuqara'i wal masakin. Sesungguhnya hari Jumat itu adalah hajinya orang-orang fuqara dan masakin. Hakikat teu nepi ka Mekah, teu ka Mekah, teu hingku Covid, keur mah teu boga duit, keur mah teu jadi, are ka Mekah ge punten digadekeun deui duitna, dipake naon? Dipake meuli motor, dipake nebusan mobil, dipake naon sagala rupa, tungtungna teu jadi. Ku sabab teu apal hakikat pahalanya sama dengan ibadah haji. Dia ngabaikan salat Jumat. Jumat teh kalah dipake sare beurang, Pak. Banyak orang yang tidak bisa tidur, Pak, sampai diberi obat tidur oleh dokter. Menurut saya jangan dibawa ke dokter, kayak diberi Valium. Valium itu jenis narkoba. Bawa sholat Jumat. Aki-aki nu hese sare ge dibawa sholat Jumat maka karadug geus ker. Hese kudu make obat tidur. Orang tidak bisa umroh. Kenapa ibadah suruk dari habis subuh ke jam 6 itu diabaikan? Padahal hadisnya jelas, barang siapa yang bisa beriktikaf lalu dia beribadah dari habis subuh sampai waktu isyraq sebelum duha, maka pahalanya sama dengan umroh. Hakikat. Itu pentingnya Pak ibadah hakikat. Kita merasa banyak dosa. Kalau menurut syariat, dosa hanya ditutupi oleh amal soleh. Amal soleh kita hanya apa? Syariatnya saja. Kudu sodakoh. Bagaimana sodakoh? Urang ge sodakoheun batur. Jelas. Mau sodakoh dengan uang. Dipilihan heula. Apanya yang dipilih? Warna. Dibuka. Berem. Jasukeun mah. Korehan deui sugan aya nu biru. Aya nu biru kela. Asa aya keneh nu hejo heuh. Hejo aya, kela saya kene nu bungur. Berak 10.000. Arek nyokot nu 10.000 ka bedol. Anu warnana abu-abu. Berapa? Yakin eta anu dijingjing. Wios da dilipat gandakeun hiji jadi 10 jadi 70 beledug sia. Sekarang mengandalkan pahala dari apa? Salat. Sekarang saya hitung, kita hitung sholat kita. Kalau betul bahwa sholat itu ibadah andalan kita untuk menutupi dosa-dosa kita. Satu hari, satu malam isinya berapa? 24 jam. 24 jam dipakai sholat. Sholat nangan 5 kali. Nu 5 kali dijumlah jamleh 17 rakaat. Panglobana 4 rakaat. Sekarang kita hitung dengan jam. Bapak sholat duhur 4 rakaat. Berapa jam rekor Bapak sholat duhur terlama? Halo? 10 menit. Aya nu sholat duhur 10 menit. 5 menit. 4 menit. Rada-rada juga jangan. 3 menit. Kagok. Mending 2 rakaat semenit. Akhirnya kita hitung, sholat duhur kita paling lama yang 4 rakaat saja hanya mampu 2 menit. Pake asa geus lila teuing. Berarti sholat maghrib 3 rakaat 1 menit setengah. Sholat subuh 1 menit. Di jumlah jamleh Pak, mohon maaf, kurang dari 20 menit. Hidup 1 kali 24 jam. Dipakai sholat hanya 20 menit. Dan sholat dijadikan sebagai ibadah andalan kita. Belum lagi sholatnya mardud, ditolak oleh Allah. Sah-sahnya. Tapi tidak berdampak kepada kehidupan sehari-hari. Itu sholat mardud. Sholat mau dijadikan andalan. Atuh mending teh sholat. Biasa kalian. Sidik nu teh sholat belegug pisan. Anu sholat ayah ge geuning lapur kene. Dihitung dengan puasa. Puasa nage 1 tahun sekali. Itu juga hanya menghasilkan lapar dan dahaga. Di sini pentingnya kita memahami tentang ibadah hakikat. Karena ibadah hakikat itu ibadah jalan pintas.
Dan itu tidak menghitung pangkat, harta, kedudukan. Siapa saja yang tahu itu, dia sampai kepada Allah. Dosanya dihapuskan, dosa masa lalunya. Kalau tidak ada itu, mohon maaf, para sahabat dulu tidak akan mau masuk Islam. Kenapa? Orang-orang jahiliyah tidak mau masuk Islam. Kenapa? Dorakana leuwih ti urang. Urang malacur susulumputan kene. Si eta malacur bari nangtung, Pak. Halo, urang mah judi. Dina HP teh we ning da sieun ditangkap ku polisi. Tuh eta mah ibarat meuli channel bae. Channel bae unggal peuting. Dumeh teu ngamodal teu nyaho judi. Halo, kagok. Lacur susulumputan, ibadah susulumputan, bari nangtung sekalian. Berapa dosa mereka? Tapi kenapa mereka mau masuk Islam? Jawabannya karena Rasulullah memberitahu dengan ibadah hakikat bahwa ketika mereka masuk ke situ disahadatkan, dosa masa lalunya tiba-tiba hapus. Salat can aya, zakat can aya, haji belum. Kenapa mereka mau? Karena ada jaminan. Mereka datang kepada Rasulullah, mereka minta maaf. Ini ayat Al-Qur'annya. Rasulullah memintakan maaf, maka dosa mereka dihapuskan. Itu ibadah hakikat. Maka taubat oke gitu. Kalau Bapak hanya tahu taubat dari ibadah syariat, capek. Maka Bapak pada saat ar-ruju'u ilallah, Bapak harus tahu dengan cara apa dosa kita dihapuskan lebih cepat. Pasti aya jalan pintasna. Pasti, karena Islam adalah agama yang pasti. Apakah itu? Itulah talqin zikir. Apan baheula teh disahadatkeun Pak Isep, betul. Ai inti sahadat apa? Kalimatnya asyhadu alla ilaha, tapi di situ terselip kalimat la ilaha. Kalimat itu yang merontokkan dosa-dosa masa lalu mereka. Cuma la ilaha illallahnya yang seperti apa? La ilaha illallahnya itulah yang oleh Rasulullah ditanamkan secara khusus kepada para sahabat. Maka hadisnya dari Sadad bin Aus jelas sekali disebutkan Rasulullah menanamkan kalimat dzikir itu kepada dada kaum muslimin pada waktu itu supaya 3 hal sekaligus. Siapakah itu? Orang-orang yang sebelumnya dosana ge bungkeulekan, bolongkotan. Untuk apa? 3. Pertama, litasfiyati. Yang kedua, litazkiyati. Yang ketiga, isol. Itu. Jadi begitu mereka ditalkin, litazkiyati kulubihim, untuk menyucikan ini kulub. Lalu apa lagi? Litazkiyati nufusihim. Di dalam kolbu kita ada yang suka noroweco, yang membuat kita berbuat dosa. Itulah nafsu. Itu dikerak dengan dzikir. Setelah itu, wa isoluhum ila hadratil ilahi. Ruhnya kembali disambungkan kepada Allah. Maka talqin dzikir itu, dzikir yang berijazah itu pentingnya di sini. Pertama, membuka gembok ini. Yang kedua, membersihkan kotorannya. Yang ketiga, menyucikan kolbunya. Yang keempat, bagaimana si ruhani ini tersambung kembali kepada Allah. Maka pada saat dia kembali, secara bertahap itu dilakukan dengan dzikir. Akhirnya dia sampai kembali kepada jalan yang lurus itu. Cirinya apa? Cirinya yang ketiga, pertama intiqolah, berhenti. Yang kedua inabah. Yang ketiga istiqomah apa? Baru nanti aubah. Aubah itu tahap yang ketiga. Dimana kalau kita sudah menjadi orang yang disayangi oleh Allah, maka sariring-riring dumadi, sarengkak saparipola. Allah yang turun menjaga diri kita dari berbuat dosa. Dijagaan ku Allah. Sehingga mau berbuat dosa sedikit saja tidak jadi. Jeung kahayang berbuat salah teh dicabut ku Allah. Itulah aubah. Aduh, kalau sudah begitu enak tenang. Hari ayeuna mah pan edan eli. Sakapeung edan. Sakapeung ngan loba matak hirupna edan. Edan, kan loba edana. Kenapa? Ada yang belum talqin. Ambil segera.
ijazah talqinnya. Yang sudah talqin jangan bangga. Kenapa? Justru setan ngati-ngati kan jelema nu geus talqin. Ha, sieu musuh aing. Nah, digoda si aku aing, bikirna jadi ria. Hatena mah anger kotor tapi ngarasa geus bersih, kalakuan eueuh meningna. Anu mah patahan juga kieu teh kakalah geuleuh pan si eta mah. Ya ngomong we, aing nu ngarasakeun mah, aku yang merasakan, kiai mah teu ngarasakeun. Cenah kakara kitu lain insaf si eta mah. Jelema mah matahan dianggap nyarekan, jelema mah matahan dianggap nyindiran. Sabar bro. Dan kita sudah merasa bahwa kita sudah bertobat. Keula cirina nu tobat mah tadi we eta. Bahwa euceu teh hanyakalna teh ku sabab naon, bahwa euceu teh eureun teh ku sabab naon. Geuning eta kalakuan goreng kene. Yang tadi kita kontrol diri kita. Makanya bagaimana kita belajar untuk zikir itu adalah untuk membersihkan ieu heula, bersihan heula singan zikirna. Matak disebutkan likuli syai'in siqalah wa siqalatul qalbi adzikru. Segala sesuatu ada alat pembersihnya. Pembersih kolbu kita tidak ada yang lain kecuali zikir. Pak Kiai abi entos talqin zikir, benerkeun heula. Sabab engke ieu alat, Pak. Alat itu kalau tidak tahu cara menggunakannya tetap tidak efektif. Bapak nyekel senjata brand, Pak. Bapak dicocoreungit sok. Halo. Halo. Bapak mau bedil. Bapak dicocoreungit, arek kumaha? Dibedil kasorangan urang berat. Kita harus tahu cara menggunakan ini. Makanya dalam kajian ke depan bagaimana caranya kita menggunakan dzikir sebagai senjata. Kemarin di hikmah ilmiah di pusat saya kasih tahu, orang juga tahu teorinya. Mana setan, mana nafsu, tapi bagaimana senjata untuk menghantam itu kita kan nggak tahu. Senjatanya ada, dzikir, tapi tidak tahu cara menggunakannya. Halo? Naon bedana bapak memanggul bedil teh apa cara nemakeunana begitu ditemakeun bapak nu ngagolepak teu ka ku embe. Halo? Bapak nu dikir bapak nu lieur. Apa yang terjadi? Kita tidak tahu teknis dan cara menggunakannya. Insyaallah pada pertemuan-pertemuan ke depan kita akan memperdalam lagi bagaimana cara menggunakan zikir ini sebagai senjata. Ya. Mari kita sama-sama berdoa, semoga kita senantiasa diberi kesempatan oleh Allah untuk bertobat secara benar. Intiqalah, inabah, aubah. Ciri-cirinya sudah disebut. Tinggal sekarang ngaji diri. Ini sudah benar enggak? Ternyata saya belum bertobat kakara eureun hungkul. Kenapa? Ibadahnya belum meningkat. Makanya dengan belajar zikir ini kan ibadah kita mulai meningkat dan zikir itu salah satu senjatanya. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tadfa'u anna ta'na wa ta'un wa an hujumil waba wa an mautil faja la ilaha illallahul karimul manan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyul akhir zaman. Allahumma adfa'na minal bala wal waba wal fitan wa ta'un wal marid wa syarril a'da'i wal hasidin. Allahumma adfa'na annal bala wal waba wal fitan wa ta'un wal marid wa syarril a'da'i wal hasidin. Allahumma sabitna fil iman wa sabitna fil islam wa sabitna fil ihsan wa sabitna fit tauhid wa sabitna fil ma'rifah wa sabitna fil i'tiqad min dari dunya ila daril akhirah wa sabitna bil qouli sabitu la ilaha illallah min dari dunya ila daril akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.